No tervist. Tuli siuke mõte, et kui ma siin õhtuti sigarit teen, et siis võiks rääkida natuke meie reisidest. Et tihtilugu paljud küsivad igast nõu meie käest ja et kuidas kuskil on, et nüüd siis meie viimane reis Dubai, See oli väga vinge. et, See oli täis üllatusi. et räägime siis natuke Dubai reisist. Huvi on suur. Huvi on suur, jah. Et Dubais reisijate huvi on suur ja et kuidas seal käituda, kuidas seal olla, et proovime siis mingi väikse ülevaate anda. Et kuna see on meie esimene selline podcast, siis vaata, kuidas see välja kukub. Aga esimese asjana on alati need piletid, mis on lennupiletid, et nendega on siuke lugu, et oleneb siis hooajast, on piletihinnad. Tavaliselt jäävad sinna 300-400 euro vahele. Ka 500-600. Jah, ja nüüd detsember on muidugi eriti kallis, et detsembris on põhimõtteliselt samad hinnad on duubeldatud. Ja tegelikult meie vaatame lendusid Riia kaudu, sest ma ei ole kursis, et Tallinnast läheks otselennud, Riiast lähevad otselennud 7 tundi. Riiast lähevad otselennud ja reisifirmaks on Air Baltic. No võtme oma Jacksi nüüd tööle. Et no nii, ma pean tikud otsima vahepeal. Aga Air Balticuga on jah, 7 tundi on lend. Läheb päris ruttu, sest lend on küll hilja, öine lend. Hommikul vara oled kohal. Tegelikult magad. Suht magad, jah. Et lennuga üldjuhul jah, väga probleeme ei ole ja hinnad on tõesti siis vastavalt hooajale. Et suvel on seal liiga kuum, siis ei ole väga mõistlik minna sinna. Et siuke hea aeg on oktoober, november, detsember on kallis, jaanuar on ka okei, veebruar on millegi pärast kallis ja sealt märts, aprill on ka juba okei. Ja siis tuleb suvi, kus on liiga kuum. Jah. Seekord me olime oktoobris ja tegelikult ma vaatasin järgi UV näitas 8, aga me ei põlenud ära. Mul oli küll 30-faktoriline päikese kaitse kaasas, näo peale panime, aga see on nagu, ma ei tea, selline teistmoodi see päikese. Jah, selles mõttes ma tavaliselt põlen kähku ära, aga seekord nagu ei põlenud üldse. Lastega hea minna. Jah, siis teine asi, mis on küsitud raha suhtes, et kuidas sinna minna, et kas sularahaga või siis kaardi peale panna, siis tegelikult meie kogemus on see, et on mõistlikum ikkagi kaardi peale panna, et see sularaha, ma ei teagi, seal ei olnud nagu, kuidagi majandada oli lihtsam selle kaardiga ikkagi. Mingi sularaha sul võib olla kaasas, et kui sa kuskil tahad jootraha jätta, aga see üldiselt ei ole seal nagu kombeks nõutud, aga ütleme, viisakas on, kui su tuba ikkagi iga kord koristatakse ära, et sinna padja peale midagi jätta või... Ja meie jätsime tavaliselt 10, see on vist dirham, jah, dirhamit, 10-15 dirhamit, see on siis tegelikult meie mõistes 2,50 või 3 eurot, et mitte just väga palju, aga seal nagu selles mõttes piisav. Samamoodi on restoranides, söögikohtades, et seal see jootraha kui selline seal pigem neid ei ole, et kui sa tahad jätta, sa võid jätta, aga pigem nad väga ei oota seda. Või siis on juba mõnes kohas nagu kirjas. Või jah, või mis kohas kirjas just nimelt, jah. Kus on nagu kirjas, et sa peaksid jätma jootraha. Täpselt, jah. Aga valet parking, siis... Valet parking, jah, eks on siis see, kus sul siis, kui sa oled autoga rendid, sõidad seal autoga ringi ja kuhugi parkida tahad, et seal on ka siuke viisakus on see, et siis sellele parkijale üldjuhul annad seal midagi. Et ka siis siuke 5 sent kuni, ma ei tea, 100 dirhamit või keegi tahab annab rohkem, et kuidas rahakott kannatab, et... Räägime seda, kuidas selle parkimisega üldse oli. Räägime näiteks autorentsi. Autorent, jah, autorent, et see, et me tulime tegelikult lennujaamast, võtsime seekord otse lennujaamast ka auto.
booking'u kaudu võtsime. Ja kui nüüd keegi arvab, et see auto seal mega kallis on, siis noh, tegelikult ei ole kallis, et rentisime siis seekord oli Maserati Levante, kui ma ei eksi, oli siis Maserati Maastur ja tema hind ei olnud tegelikult kallis, selles mõttes me oleme reisinud üsna palju erinevates riikides ja ma ütlen, et pigem sihuke keskmine Itaalias saad sama raha eest Fiat Panda endal nädalaks, et seal nagu selle Maseratiga sõita on täitsa okei. Et selle Maserati hind nädalaks oli siis 340 eurot ja pluss siis oli kaskokindlustus oli 80 eurot vist oli lisaks. Aga nad tahavad mingit tagatist sul? Tagatisraha on küll ja kui sa võtad nagu lennujaamast otse, siis on 700 eurot on tagatisraha. Et linnas sees on ka autorendifirmasid, kes annavad ilma tagatisrahata. Et aga seal üldjuhul on siuksed hästi luksautod ja nende hinnad muidugi nii odavad ei ole, et lennujaamast oli kokkuotstel odavam. Et pärast selle tagatisraha siis tagasi saamisega mingit probleemi ei olnud, et praktiliselt järgmiseks päevaks oli raha tagasi kantud. Aga kindlasti soovitan ikkagi auto alati üle vaadata, et seal kaameraga üle käia, filmida. Nemad vaatavad ka, kui see tagasi tood. Sest kui sa tagasi tood, siis nad kindlasti vaatavad, jah. Küll mitte niimoodi nagu päris Itaalias, Napolis, aga ikkagi vaatavad, jah. Ja ikkagi kindlasti võtke kasko alati peale, et sest see liikluskultuur on... No liikluskultuur ei ole nagu meil, jah, et kui sa seal arvad, et sa paned suuna sisse ja saad kuhugi reastuda, siis kohe kindlasti sa ei saa seda teha, et nad millegi pärast siuke viisakus neil puudub. Ja seal manööverdavad ikkagi kõikidel radadel ka rollerid, aga 1. novembrist nüüd need rollerid on lükatud kõige äärmistesse ritta, jah. Radadele. Aga nad ikkagi viljelevad seda drooni kullertammist sellist. Et seal on selles mõttes nende suurem plaan ikkagi on see, et need rollerid kaovad üldse sealt ära. Aga see vist on siuke tulevõitu lugu, aga... Ja seal liiklemiseks kasutada Waze'i. Waze'i just. Google Mapsiga oli see probleem, et ei lugenud ridasid, ei ütle, kuna seal need read on alati siuksed, et kui ta ütleb, et keera vasakule, siis tegelikult vasakusse rittale või vasakule poole keerab seal 3-4 rada, pluss veel mahasõidud asjad, aga Waze'iga oli see, et Waze ütles sul täpselt, millisesse vasakusse pöördesse siis tegelikult minna, et sellega oli oluliselt lihtsam seal liigelda. Ja muidugi on seal need politsei märgitud Waze'is ja nii edasi, et meie soovitus on kindlasti Waze'i kasutada. Räägime nüüd parkimisest ka. Ma ei tea, mis sellest nii väga palju rääkida, mis seal nii erilist on. Parkimisest? No parkimisega on see, lihtsalt see, et kui sa nagu lähed näiteks parkimismajja, siis tegelikult sa ei pea selle eest maksma. No maksma ei pea, jah. Kui sa ostad sellest samast kaubanduskeskusest või kuskilt sealt lähedalt, siis ostad midagi, sul on see tšekk, et siis jah, selles mõttes, et ta on tasuta, jah. Kui võtta nüüd Itaaliat ja Ameerikat, kus me nagu rohkem käinud oleme, siis sellist lõbu seal ei ole, et seal on tõesti iga parkimisminuti eest maksad. Et seda küll, jah. Ja no see wallet parking ehk siis see, kuidas see on siis personaalne parkimine, kus sul mees tuleb, võtab võtme ja et see kogemus oli meil siis Atlantise seal hotellis, mis on seal Palmi saare peal. Et see oli siuke äge kogemus ja viisakas, et siuke mõnus, et läksid sinna, võeti auto ja astusid punasel vaibale ja tagasi tulles oli ootas autosid jälle seal punase vaiba juures, nii et see oli siukene huvitav kogemus. Ma ei tea küll, et võib-olla kuskil saab, aga meie ei ole saatnud. Just, jah. Esimene kord meie jaoks. Ja küttehind ka. Jaa, küttehind, et selles mõttes auto oli V8. Aga seal V8-tega seal sõita nagu väga kallis ei olegi, et kütusehind oli siis 58 senti liitri kohta. Nii et ühe korra tankisime, kuigi me sõitsime seal terve paagid ikkagi ära, et tankid oli seal küll odav, jah. Eriti veel siukest autot. Et selles mõttes küll, jah. Aga hotellide koha pealt samamoodi kõik arvavad, et hotellid ja asjad on seal mega kallid, et tegelikult on seal hotelle täiesti absoluutselt igale rahakotile. Et meie ise käisime, seekord olime hotelli või see korterhotell siis väikse kööginurgaga. Kuigi me seda kööki väga ei kasutanud, külmkappi kasutasime, aga muidu mitte, et oli siukse. Tegu oli tegelikult 3-värne hotelliga, jah.
jah, 3 ja minutit. seal oli iga päev toakoristus, käterättide vahetus, värske väike pudeliga vesi. Täitsa nagu okei, onju. ei, ja mõtlengi, et selles mõttes ei saa nagu nuriseda, tööhind oli 100 eurot oli öö. Et noh, seal muidugi, kui sa tahad, saad igast erinevate vaadetega erinevale kõrgusele, mida kõrgemal selle toa võtad, seda kallim ta on. seal olid mõned hotellid, kus bassein hakkas suurest toast ja lõppes rõdu peal, et noh, et seal saad nagu igale maitsele, igale rahakotile, et siis kõige krõbedam hinnaga, mis me nägime, oli siis 100 000 eurot oli öö seal Palmi peal, see uus hotell, mis oli. et noh, et tõesti. Et kui rahakott kannatab, siis saad kõike, aga millegipärast on inimestel arvamus jah, et see Dubai on meeletult kallis koht ja et seal käivad ainult jõukad inimesed, see on täitsa vale arusaam ja vale niisugune kuidagi legend tekitatud asja üle, et ei ole ta nii kallis ühti, et sõit on odav, hotellid on tegelikult okei hinnaga ja tegelikult on autorent nagu odav ja noh, kütushinnast rääkimata. ja kui sa nagu ei võta autot, siis tegelikult on nagu ühistransport väga mugavaks tehtud, sa ei puutu autoliiklusega kokku. jah, sest metrood on, mitte ei ole siis maa all, vaid on nad maa peal, teise korra, ütleme siis postide peale ehitatud. ja kui sa sealt metroost välja lähed, siis sa ei puutu praktiliselt autoliiklusega üldse kokku, et kõik need metroopeatused on siis ühendatud mingite moolidega või mingite muude kohtadega, kus siis tunnelid ja tänavad lähevad siis üle teede ja seal on konditsioneer on kogu aeg sees, et niisugune hästi mugavaks ja lihtsaks on tehtud see liiklemine seal. et selles mõttes ei ole üldse see auto võtmine nüüd väga niisugune oluline asi, et tegelikult saab selle ühistranspordiga väga vabalt seal liikuda. Sa mäletad, palju oli edasi-tagasi ühest moolist teise, me korra sõitsime ka, mis see pileti hind oli tegelikult? Äkki oli 4 eurot vist. Palju jah, et jah, kokkuvõttes ei olegi. Saad osta ka kohe mingi nädalakaardi seal. jah. Meie ostsime selle edasi-tagasi pileti, oli see nagu üks pilet on edasi-tagasi. Et see oli esimene päev, kui me kohale jõudsime, meil oli veel check-in'ini oli aega, et siis käisime rongiga seal Burj Khalifa juures. jah, läksime Emirates moolist sisse ja Dubai moolist tulime välja. jah, niimoodi oli see rongiliiklus seal korraldatud tõesti jah, või metroo või kuidas nad siis nimetavad seda. Seal on vagunid ja viimane vagun on siis naiste vagun. Et sinna siis turistid, kui on ainult naine, siis võib minna. Aga mees koos naisega naiste vagunisse minna ei tohi. Et selles mõttes on niisugune huvitav jah, nähtus, mida ma mujal näinud ei ole, et ongi meeste ja naiste vagunid täiesti eraldi. Viimane vagun ongi naiste oma. jah, aga et meeste vagunisse, kui lähed nagu koos naisega, et siis see on nagu okei, aga naine koos mehega naiste vagunisse ei lähe. Et see on niisugune huvitav värk seal, kuidas siis moslemiriigis. ja samamoodi on arvatud millegipärast, et see Dubai on siis niisugune, kus naine peab käima siis täis pikas kleidis või õlad kaetud, et noh, see on ka niisugune vana legend. Et tegelikult Dubai on niisugune hästi turismisõbralik, et seal keegi näpuga seda järgi ei aja. Aga kui te lähete nagu Dubaist välja, et nagu me ise käisime Sharjah's käisime seal, siis noh, seal vaadati küll viltu, et kui Annika oli lühikese seeliku ja topiga. Et me selle peale kohe ei tulnud ja et seal olid küll näod kõverad ja et see sinna pilti nagu Annika ei sobinud. Et aga Dubais seal saab rahulikult käia moolides samamoodi, et kunagi siin räägiti, et moolides sai umbes käest kinni käia ja suudelda ei tohi ja musitada ei tohi, et noh, see on totaalne jama, et see Dubai on selles mõttes ikkagi turismisõbralik ja ta ongi turistide peale üles ehitatud, nii et keegi teid seal kuskil keelama ja käskima ei hakka üldjuhul. Ja auto juurde tagasi tulles praegu tuli meelde, et seal on kiiruspiirangud, üldjuhul linnas on niisugune 60 ja maanteel on niisugune 100, aga sa võite siis sõita kuni 20 kilomeetrit kiiremini. Et kuni 20 kilomeetrit rohkem, näiteks kui 60 ala on, siis sõidate kuni 80-ga, siis mingit trahvi sellel järgne. Nii kui teil on 1 kilomeeter üle, et siis üldjuhul fikseeritakse see kiirus ära, aga kuni 20 kilti on jah sihuke eksimisruum seal. Et seda rääkis meile siis mu kohalik sõber seal, kes siis Sharjah's elab. Et see oli meile endale üllatuseks, sest me vahepeal tekkis endal küsimus, et ma ei saanud aru, mis kiirusega sõita võis. Et selles mõttes oli hea info meile endale.
teine asi seal moolides on suusamäed. jah. Et nüüd juba siis 2 moolis on mool Emirates ja mool Dubai või? Et mõlemas on ehitatud siis suusamäed, nii et kui olete niisugune suusa- või lauamees siis või naine, et siis saate seda ka seal harrastamas käia, et need on niisugused, ma ei oskagi öelda, võib-olla Kutsemäe suurune mägi on sees, et need on niisugused huvitavad asjad, ja mida pileti hinna sees on juba kogu varustus ja riietused. kogu varustusriietus jah, kuigi me nägimegi seal suusapükstega õues ka jalutanud inimesi, et jah, oli küll, kes olid just mäe pealt tulnud, et siis meie hotell oli kohe ühe selle mooli kõrval, siis mõnigi jalutas nende suusapükstega 30 kraadises. jah. Et aga ilma suhtes on ka, et tegelikult oktoober ja november on seal väga mõnus, et ei olegi ja liiga kuum. kui me käisime 7 aastat tagasi detsembris, siis ka oli rannailm ja Jah, mõjumas jah. tegelikult, et rannad on ühiskasutusrannad on olemas küll, aga üldiselt jah. Eraldi hotellid, mis on siis rannaaladega. Ja sinna ostadki pileti, antakse sul siis seal linna sees rätik, päevitustool ja tihtilugu ka siis on tervitusjook on ka seal linna sees. Ja jookidega üldse on see, et kui sa nagu lähed sööma, siis muidu sa alkoholi tellida ei saa, aga restoranid ja siuksed kohtades on ikkagi lubatud see alkoholi. On olemas alkohol on lubatud, jah. Kui poodi minna, siis puhurid seal ka ainult alkoholivaba õlet. Ja mis tuli mingit alkoholivaba, mingit mulli ka. Aga jah, et selles mõttes selle on tekitatud mingi kuskil niisugune legend, et Dubaist absoluutselt enam alkoholi ei saa ja peab tooma kuskilt salakäike pidi, et see on ka niisugune. Ütlegi alkoholipoodi. Alkoholipoodi ei ole ja toidupoodis ka alkoholi müüda, aga ikkagi selles mõttes, et kui sa restorani lähed ja baarides istud, et siis seal saab seda ikkagi tellida, et kuhu ta kadunud ei ole selles mõttes. Et jõuame ikkagi lõpuks selleni, et see Dubai on ikkagi turistidele mõeldud ja seal nagu keegi käsi väänama ei hakka sellest, kui sa alkoholi jood seal. Tänavad purjus inimesed vaata läbi selle nagu ei näe ka. Ja no tänavad on üldse seal väga puhtad. Inimesed on üldjuhul ikkagi viisakad. Et mingit niisugust probleeme kui sellist ei ole seal jah, et seal see kaamerasüsteem on küll niisugune, see jälgimisühiskonnana on ta ikka hästi tugev, et need kaamerad on tõesti seal igal pool. Et samamoodi kohalik rääkis meile, et on kuskil oli kaklus, siis keegi, ühesõnaga väga äkki saad enne venad kätte ja saadeti siis riigist välja, et seal on nagu see selles mõttes null tolerants kõige niisuguste asjade suhtes, et see kaamerasüsteem on küll seal hästi julm. Kui sa midagi seal korraldad, siis võib olla see oht, et sellised riiki enam ei saa. Ja siis söögikohad. Et samamoodi välja vale arusaam, et söögid on seal hirm kallid, et no tegelikult ei ole. Et meie ise olime siis oli Al-Barsha või ma ei tea, kuidas see haldatakse, linna osas. Ja ma ei teagi, seal oli söök oli üsna odav ikkagi. No selles mõttes mõistlik. Odavam süüa, kui näiteks Tartus käia Raekoja platsis söömas. Et selles mõttes ei vasta ka tõele, et seal nüüd see söömine asjad väga kallid on. Et täitsa okei hindadega, samamoodi kui me käisime Palmisaare peal seal rannas. Ei olnud ka seal midagi väga hinge hinnaga, et täitsa okeid hinnad, et ei tasu nagu üle mõelda selle hindade koha pealt. Kas sul mingit konkreetset näidet mäletad ka tuua? Toidu hinna koha pealt või? Ei mäleta. Aga me käisime näiteks seal Palmisaarel, mis on siis Palm Jumeirah hotell või see suur. Üks suurimad hotelle seal Palmisaare otsa peal, siis seal on, muidugi on see restoran, kus ma Annikale sünnipäevaks kinkisin, on see Oceano restoran, et sealt midagi odavalt ei saa. Aga seal on ka teisi restorane, jah. Ka see, et kui sa sinna ikkagi tahad kohta saada ette ritta kohe selle akvaariumi ette, siis peab sellega tegelema juba 2-3 kuud ennem, kui ma nüüd jah, sellepärast, et sinna on see tung on ikka päris suur, olenemata hinnast, nii et seal see hind nagu väga ei määra, et seal tõesti
tõesti oli vaja nagu, ma vist broneerisin ta äkki juba augustis, või see, jah, augustis jah. Broneerisin selle laua sinna, kuigi siis ka veel öeldi, vastati mulle, et nad ei saa seda garanteerida, et ma kindlasti selle aknaaluse saame, aga me saime jah, et selles mõttes läks sellega hästi. Ja see laud on siis sulle kuni sinu lahkumisena nagu. Ja teenindajad on kogu aeg sul ümber, hoolitsevad, isegi kui Annike püsti tõusis, kohe oli inimene, kes tooli eest tõstis ja nii edasi, et sihuke teenindus on super, nad räägivad nii endast, kust nad pärit on, nad küsivad sinu käest, et sihuke hästi meeldiv õhkkond on üldiselt. Ei ole päris nii, et ei tea, kuidas istuda, astuda, olla ja kuidas õigesti kahvlit ja nuga käes. Et see ei ole üldse oluline ja, et täitsa vabalt võib ennast tunda seal, et algul oli küll sihuke väike värin see, et ei tea, kuidas käituda ei olla, aga tegelikult ümberringi vaadata siis, et eks ta arvatavasti kõik on seal sellise mõttega, et kuidas me seal olema peame, aga tegelikult olegi täpselt nii, nagu sa oled ja et keegi sind seal kuhugi parandama ei hakka ja välja ei viska selle pärast, et aga seal samas hotellis on ka siis soodsamaid, kõvasti soodsamaid kohti, et käisime siis järgmisel või ülejärgmisel päeval käisime, õhtul käisime, oli siis Rootsi laua moodi. Või mis ta on, buffee või? Aga see buffee oli nagu sushi ja austrite ja krevettide ja sellistega alates kuni lõpetades ka, ma ei tea, roast beef, pelmeenid, noh, hästi palju tulid oma lastega seal pered. Ja no laps oli küll selle meeletud, noh sellepärast ka juba. Tõenäoliselt, kes olid seal nagu hotelli enda kliendid jah, et kas oli siis hinna sees arvatavasti see buffee õhtusöök, meie maksime buffee eest 9 € nägu, aga seda sööki oli ka seal, no minust oli jah, 80-90 €, ma pean täitsa järgi vaatama, aga midagi sihukest oli, ühesõnaga jah, ta ei olnud nagu tead mis kallis, et sinna minna ei saaks. Aga jälle selles mõttes, et sa sõidad sinna hotelli ette, sult võetakse auto, pargitakse auto, et see kõik on hinna sees tegelikult. Et see, kas sa pärast sotsi annad seal parkijale, see on nagu sinu enda teha. Ja seal pidi tegelikult olema ka veel kuulus Gordon Ramsay restoran ja kuulus, kes teab, siis on Loogu restoran, mis on 21. korrusel, kus me ka käisime pärast. Jah. Jah, seal me läksime suure rahaga, kui istusime terrassi peale maha sinna, aga seal juba all tegelikult küsiti, et kas meil on koht olemas, siis nad helistasid üles, uursid, kas meil ruumi on ja kui me üles läksime, siis juba võeti meid vastu. Et seal samamoodi oli laants, kus sai tegelikult sigaret teha, suitsu teha oli, siis oli eraldi oli mingi sushi osa ja väljas oli veel terrass. Okei, ühesõnaga see vaade oli muidugi hämmastav. Ja nende vaadetega üldse käimistega, et selles mõttes on seal käimist palju ja igal juhul tasub käia, et kas või see suur raam või frame või ma ei tea, mis iganes see kuldne, et sealt on väga vinge vaade, samamoodi Palmisaarel on ehitatud nüüd siuke tornmaja, kus katusel me siis käisime. Palmi peale nagu siitpoolt vaade ja siis kui sa sinna Atlantise hotelli lähed ja rooftop baari, siis sa näed. Siis need teisele poole. Et selliseid vaateid on seal kõvasti, mida vaadata. Et ja käimist, noh, igal juhul, kui tekib mõte, et tahate minna, siis ärge juba seal olles selle pileti pealt koonerdage kindlasti minge, käige, sellepärast, et need vaated on nagu seda raha üldjuhul väärt. Kus me seekord ei käinud, oli Burj Khalifa tipus, sest me oleme juba korra käinud seal jah, 2018, kui see liftisõit on ka vinge. See on ka vinge jah. Kõrvad läksid lukku. Et see on teistmoodi jah, et noh, see ongi ikka kõige kõrgem maja seal. Et need tornid ja muud vaated on kõvasti madalamalt. Et nüüd oli see aasta oli ka valmis saanud siis seal Marina linnaosas see vaateratas, sinna me ka seekord ei jõudnud. Ei jõudnud jah, aga see oli tuledes ja värviline, et kui see 6-7 aastat tagasi oli alles just püsti pandud, et seal ees oli ka kõik tuled ja promenaadid ja poed tõenäoliselt, aga me sinnapoole Marinat nagu üldse. Kui sinnapoole seekord ei käinudki jah. Ma auto käinud mööda, aga jah. Ma ei jõudnud. Ei jõudnud jah. Ei jõudnud jah. Siis jõusaalidega, et seal Dubais, kes otsib, ma ei tea, taast inimesest otsime. Jaa, väga palju. Et jõusaale on seal tegelikult päris palju ja hinnad on ka täpselt seinast seina, et see Pinos Gym, mis on siis üks kuulsamaid seal või tuntumaid siis Dubais,
et noh, selle hind oli päris krõbe, et 50 eurot ühe korra eest nägu, et see on ikka natuke too much. aga kuna me sinna olime juba läinud ja me see eesmärk oli sealt ikkagi käia, et siis me käisime seal ära. jah, kuukaart oli 350 eurot ja mis seal nagu huvitav oli, seal oli aastakaart, see aastakaart vist oli äkki 3000 või 4000 euri. võib-olla natuke eksin seal mõnesaja euroga, aga huvitav oli see, et seal oli toetajakaart, ehk sa saad siis osta aasta toetajakaarti ja see toetajakaart maksis 14 000 euri. et põhimõtteliselt sa oled selle klient, sa saad neid samu hüvesid, mis saab ka kuukaarti omanik, aga sa oled ka siis nagu ühtlasi ka toetaja, et siis, et sihuke päris huvitav pakett. kaua meil läks enne, kui me sinna sisse saime? me olime autopargis. jah, selles mõttes Jõusaali esine autopark oli küll sihuke, nagu oleks sattunud kuskil automessil, et no seal oli, mida vaadata. ja muidugi seal tervitavad kohe suured kuldsed antlid, et seal oli küll 500, aga see ei olnud mitte 500 kilo, vaid see oli pound, et ma ei teagi, mis ta siis on, mingi sihuke 230, 240 kilo arvatavasti, aga et kui tahate proovima minna, siis seal saate käia ja proovida suuri antleid. aga muidu Jõusaali leiab ka 35 eurot kuu. põhimõtteliselt sama hinnaga nagu meil Korsatšimma, et 7 eurot oli kord ja 350, 35 eurot oli kuu, jah. ja täitsa arvestatav ja tehtav, et saad kõik asjad ära teha. 4-tärni hotell, siis tõenäoliselt on see Jõusaali hotellis olemas. rahva kohviku leidsime kohe hotelli kõrval, kuigi meil oli hotellis hommikusöök linnas, et see hommikusöök oli selle 3-tärni hotellis, see oli tegelikult jälle arvestus, et seal olid suhted kuivad croissantid ja säiad, et ütleme, seal süüa küll tõesti midagi ei olnud, et siis me läksime, otsisime restorani, või tähendab kohviku, oli Coffee and Roses, see oli kohviku nimi, sihuke roosidega kaetud seinad ja nii edasi, et iga kord, kui selle midagi tellisid, sealt siis toodi Annikale üks roosiõis ka, et sihuke hästi äge žest jah, et sihukest asja pole ka kuskil mõelnud. harjunud, et kui Eval kahveist kohvitellid ja küpsist kõrvale tuuakse roos tuuakse. jah, see oli teistmoodi, väga teistmoodi jah. ei teagi, kas praegu nagu ei saa öelda ka, et küsige miks midagi et kuna me see on ette lindistatud, siis me seda teilt laivist küsida ei saa, aga. ja üks veel, näete, kirjutab sigarid, siis sai sigarivarud täiendatud. sigaripoed on seal korralikud, et korralikud selles mõttes, et ja need on päris palju jah. et sealt saab. jah, seda ka juhtus, et seal pead sigarit vaatama, nad hoiavad valest seal, mõnel oli hallitustäpid peal, niiskustäpid peal, et pead ilusti üle vaatama, aga miks ma ühe sigaripoe üle rõõmus oli, sest seal oli Kuuba sigarid müüa. Kuuba sigarid on need, mida Euroopas ei müüda, isegi USA-s ei müüdud. et oma esimese Kuuba sigari sain ma üldse Bahamalt, siin on seda üsna keeruline leida, et mingeid variante kuubakaid on, aga ütleme seda Monte Cristot ja neid õigeid kuubakaid on nagu keeruline saada. aga Dubai müüb seda täitsa tuima näoga. ja väga hea hinnaga jah. et siis selles mõttes ostsin sealt endale humidori, ostsin siis päris mitu karpi, nii et Jannika kinkis mulle sünnipäevaks ka juba ette paar karpi, nii et peaks jaguma mõneks ajaks. minu kingis natuke tagasihoidlikum. nojah, see selleks. aga kui veel mõni küsib näiteks, et meie reisime on ju kahekesi, et paljudel ju väikeste lastega, siis lastega nagu teha, et kas lastega tasub Dubaisse minna, siis me olime ühes hotelli Beach Clubis, kuhu me siis läksime päevaks, kuna meie enda hotellil oli ainult katusebassein. siis seal oli lapsi päris palju ja mis oli huvitav, et ma mingi hetk ütlesin Gerdile, et kas kuuled, et siin on lapsed, et tegelikult sa näed silmadega lapsi, aga nad olid nii hästi kasvatatud lapsed, et ei olnud sellist hetke nagu kuskil Türgi hotellis, et kõik kisavad karjuvad, okei, veemägesid ei olnud ka seal on ju, veeparki, aga kuidagi sihuke, paljud on lastega, et seal samas Atlantis hotellis on ju lastele mõeldes suur veepark ja kõiksugu delfiinidega võimalik ujuma minna.
kuigi ma jah täpsustan, et see Atlantis hotellis ööbimine on tegelikult aga sa võid lihtsalt võtta veepargi. kallis jah, et seal ööbida nagu, no mina ei rätsiks. et see on päris. Seal on tegevusi palju. Ja, selles mõttes ta ei ole keelatud tsoon, et sa lähed ja saad ja külastada neid teisi kohti, seal on ka firma erinevaid firmade neid esinduspoode. Et kohati ka sellised, millest me algul midagi tea, aga kui pärast nagu järgi uurisime, et siis niisugused hästi kuulsad ja uhked brändid. Et... Ja veel lastega saab minna, nägime oli Safari loomaaed, kuhu me veel seekord ei jõudnud. Ja siis on olemas selline asi nagu Green Planet, kus ka on võimalik nagu jalutada loomad ja linnud ja soovitati meile veel seda jõudnud oli mingi lillede aed. Lillede aed, jah. Ma olen küll Google'ist või no ütleme netist otsist, see tundus ilus, jah. On kohti veel, kuhu veel minna ja käia. Et samuti oli, mis meile muidugi meile algu soovitati minna kuhugi, oli siis mingi teemapark, kus siis on üle... ma ei teagi, jah, nimi erinevate rahvuste küla ühesõnaga, seal oli siis Venemaad, no ühesõnaga kõik külad vastavalt, sellel oli seal mingi turuplats, aga noh, tegelikult oli see kõik üks sama Hiina kraam iga turu peal. Aga lihtsalt need majad olid siis ehitatud siuksed, justkui meenutaks igast linnast või riigist on siis võetud mingi kõige olulisem siukene hoone või sümbol või mingi asi, et neid siis oli, aga ütleme nii, et no seal oligi, seal ongi võib-olla Toidu tänav, seal sinna võidki lastega minna selles mõttes, et meil kahekesi polnud seal küll mitte midagi teha ja me nagu täiskasvanutena ei ole meie teema, aga lastega on sinna võib-olla lõpus äge minna, et seal on siuke palju värvi ja tulesid, noh kui muidugi õhtul minna, et ongi jah, et ühesõnaga, et ta ei olnud küll kallis, lihtsalt teadmiseks jah, jah, ma ei mäleta jälle, äkki oli 20 dirhamit või midagi siukest ja, et ei olnud nagu üüratu palju, aga selles mõttes peab arvestama, et seal sissepääsust peab maksma. Ja üks asi, kuhu me veel broneerisime pileti, aga me ei saanud, oli Safarile, kus saab ka pärast selle lauaga see liivaluidetel. Jah, sest minu soov oli, et saaks lumelauaga siis liivaluidete peal sõita. Aga kuna seal kas transferibussiga või ühesõnaga liikluses oli mingi avari ja tekkisid meeletud tummikud, nii et see transferibuss ei jõudnud meil järgi ja meile kanti raha tagasi, nii et meil ikka juhtub alati. Ikka rubriik on alati olemas. Aga seda ohtu nagu seal ei ole, et kui sa midagi tellid või saamata jääb, et sind üle lastakse, et seda ohtu nagu üldiselt Dubais ei ole. Et seal sind keegi kuskil üle lasta ei taha ja raha makstakse ilus tagasi. Ja kui sa telefoni unustad nagu Kert seda tegi kuhugi, siis joostakse sulle järgi ja tuuakse ära. Et seda ohtu ka ei ole, jah. Et seekord must telefoni, eelmine kord, kui me Dubais käisime 2018, siis ma unustasin rahakoti laua peale. Jõudsime juba hotelli, ma arvan, mõni tunnike paar oli eemal rahakotist, läksin tagasi, siis oli nii, et isegi kliendi teenindaja ei puutunud seda, et nii nagu ta siin laua peal jäi, nii ta seal seisis. Käisid, võtsid oma rahakotti ära ja läksid tagasi, et see turvalisuse koha pealt on see Dubai nagu ülikõva, jah. Firma käekotid tüdrukutel laua peal. Ja lähed jätavadki siis, et selleks jah, et jätavadki oma toolile või lauale, et tulevad tagasi ja keegi nagu ei puutu neid, ei mitte midagi. Et selle koha pealt tõesti müts maha selle Dubai asja ajamise ees, et ma ei tea ühtegi teist riiki, kus see... Sa ei pea lisaks muretsema, et sa pead oma käekoti kindlasti lugu kinni tõmbama või pigem see, et tuleb ütleb sulle asjad välja ei kuku. Turvaline, puhas, ilus. Ilus, jah. Kohati meenutas Miamit. Hästi palju kusjuures. Ja millegi pärast nad üldse võtavad hästi palju kuidagi snitti vist sellest Ameerikast, et me just nüüd lugesime, et nad tahavad siis, nii nagu me USA-s alati reisime, siis ongi hämmastav alati USA-s see, kuidas on nad hästi lipuinimesed, et neil on USA lipud on absoluutselt igal pool hoovis, igal pool firmade juures. Dubais ei ole, aga nüüd just tuli uudis välja, et nad hakkavad siis mitte nõudma otseselt, aga viljelema siis seda, et igal pool firmade ja majade juures oleks siis Dubai lipud, et täpselt nagu sealt Ameerikas, et tundub, et nad võtavad hästi palju nagu sealt snitti,
et ma ei tea, kas see ka päriselt nii on, aga lihtsalt kuna me oleme siis mitu korda siis Miami's, no üldse USA-s käinud, et siis tõesti meenutab ja ütleme siis teeolud ja kõik siuksed asjad, et meenutab hirmsasti Ameerikat. jah, ega ei teagi, kas seal nüüd rohkem informatsiooni oskabki edasi anda, et kokkuvõttes ärge arvake, et Dubai on kallis. See on täpselt nii kallis, kui kalliks te seal ise teete endale. Meil on mingisugune asi on seal olemas. Üldjuhul on olemas jah, et löö sisse ja guugelda ja arvatavasti on see olemas ikkagi. On võimalik juua kohvi kullapuruga ja on Süüa võimalik lihaga. juua lihtsalt tavalist kohvi, nii et sulle tuuakse roos kõrvale veel. Kõike on võimalik. Saad Kuuba sigareid ja Ma arvan, et meil on veel nagu väga palju avastamist. jah. Et me tahame kindlasti veel minna jah. Et eks siis näis, kas me järgmine aasta võtame juba alguses ette või lõpus ette. Et seda me vaatame, mis meil seekord silma jäi, millest me ilma jäime. Oli seal Marina peal või kuskil oli siuke DJ nagu Karl Koks. Ja me avastasime selle siis, kui me oleme hotellis ja see Karl Koks hakkas juba lõpetama. Et sellest oli küll kuradima kahju, et inimesed. See on selline DJ, keda näeb suurtel festivalidel EDC-l või Burning Manil või siis Ibizal peab eraldi minema, aga kuna Dubais on Ibiza klubi, peod, Pacha. Oli päris eraldi Pacha klubi. Et siis tuli välja, et oli seal, aga me avastasime liiga hilja. Ja pileti hind oli kusjuures 60 €. Et kahjuks nii läks ja, et me sellest jäime ilma. Me ei olnud sellel lainel, et me seal klubisse lähme, aga ma juba vaatasin. Kusjuures nüüd, kas see aasta tuleb see festival seal või uuel aastal? See nädalavahetus on seal. Üritaks esimest korda vist teha sukust festivali, jah. 4 lava, 100 DJ. Äkki oli kas ka 3 päeva või? Eks näis kohe. Aga jaa, ma arvan, et eks igal ühel oma rada seal käia, aga selles mõttes, ma arvan, et see igav ei hakka ja. Ja jahiga me ei ole veel sõitnud. Ja jahiga ei ole veel sõitnud, jah. Seal on asju, mida teha, et kui keegi ütleb, et Dubai on igav, siis. No ta on täpselt nii igav, kui igav sa ise oled. Et kui sa oled harjunud kõik hinnast Türgis olema või Egiptuses ainult, siis ta tõesti on igav, et seal. Tegelikult on käia ja näha palju, et me soovitame küll, et võtke auto alati, ükskõik kus te reisite, siis olete oma aja peremees, näete rohkem ja ei pea kuskil järjekordades kogu aeg igal pool seisma, et käige ja vaadake ringi ja ärge olge seal hotellis basseini ääres ainult. Et see on meie isiklik soovitus, selles mõttes, eks igal ühel omad võlud reisimistest, aga meie mõtleme. Ma ei tea, võib-olla kui keegi võtab nagu nädal aega Atlantise hotellis seal. No selle hinnast raatsi võib-olla. Siis tõenäoliselt mina ei astuks ka sealt välja, sest et sa igal sammul tunned, kuidas sa punasel vaibal kinni oled nagu printsess seal. Jah, ma tõenäoliselt ei astuks hotellist välja. Võimalik, jah, ei tea. Arvatavasti ikkagi astuks, sest me oleme kõik hinnast Türgis ja Egiptuses ka lõpuks hotellist minema pannud autovõtte, kui ringi matkanud, et ega me seal üle 2-3 päeva hotellis ei suuda istuda. Et see lihtsalt ei oleks meie reis, kui me istuks 7 või 10 päeva järjest üle koha peal, et see ei käi meiega kaasa. Nii et on küsitud meie järgmist reisi, aga me veel järgmist reisi ei tea, et kõigepealt tuleb UFN on jah, suurem reis, mis tuleb Rakveresse, nii et olete kõik sinna ka oodatud ja loodame, et see aasta läheb parem kui eelmine aasta, nii et ega midagi, näeme UFN-il ja muidugi Jõusaalis, nii et